Pamiarsa, ring tengahing pandemi, panyiagayang beras ring Kabupaten Badung kakantenang degdeg. Nanging pat prada kahanan sampun normal, tur industri pariwisata mawali nglimbak, Kabupaten Badung janten kakirangan pangan kantos siu samasta nyabran warsa. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung, I Wayan Wijana, ring selah galah panyukserahan benih Infari 32 ring Balai Subak Gerana, Desa Sangeh, Abiansemal, Badung. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung, I Wayan Wijana maosang, pabuat pangan ring Badung nyabran warsa sayan nincap. Raris produksi beras ipun wantah rata-rata 63.000 ton nyabran warsa. Sajeroning nagingin pabuat penduduk Badung, sayuwaktinnyane kantun surplus beras 3.000 ton. Yening sajeroning nagingin pabuat widang industri pariwisata sane ageng, Kabupaten Badung kantun minus makatah 19.000 ton warsa. Paiketan dane maosang pacang mautsaha malih nincapang produktivitas tanaman padi antuk nyangkepin pabuat inggihan saking penduduk wiadin widang industri. Tios punika malarapan panincapan produktivitas lahan tur maning padi taler kautsahayang mungguh ring 6,5 ton kantos 8 ton sane nglintangin pupuk, benih miwah padi hibrida. 63.000 ton. Jadi untuk memenuhi kebutuhan penduduk Badung saja, sesungguhnya kita masih surplus sekitar 3.000 ton. Tetapi kalau untuk kebutuhan industri pariwisata yang juga cukup tinggi, kita memang masih ada minus sekitar 1.400 ton. Nah, ini dah kita akan upayakan dari Dinas Pertanian, bagaimana kita meningkatkan produktivitas tanaman padi, sehingga nanti kita bisa memenuhi kebutuhan beras, baik untuk penduduk maupun untuk kalangan industri. Ya, tentu bagaimana kita meningkatkan produktivitas lahan. Ya, produktivitas padi kita upayakan di atas 6,5 ton, ya, sampai dengan 7 sampai dengan 8 ton. Nah, inilah yang kita sedang usahakan melalui berbagai upaya, apakah melalui pupuk, melalui benih. Asapunika taler pinaka utsaha nes panglalah COVID-19 krama kaaptiang disiplin nglaksanayang protokol kesehatan 3M, inggih punika ngangge masker, ngwangsuh tangan, miwah nyaga jarak, mangda perekonomian digelis mawali matangi. Indrawan, Bali TV.